Москва куоракка киэҥ далааһыннаахтык Уһук Илин күннэрэ буолан аастылар. Сахабыт сирэ культура, экономика эйгэтигэр эрэ буолбакка, кыра уонна орто урбаан үлэтин бэрт ситиһиилээхтик, чаҕылхайдык көрдөрөн кэллэ. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ Саха Республикатын урбаан, атыы-эргиэн, туризм министрин солбуйааччы Максим Прокопьев. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Уһук Илин күннэрэ чуолаан бу урбаан таһымынан бэйэ оҥорон таһаарыы бородууксуйа сайдыытын хайдах сыаналыыгыный? Бу буолан ааспыт тэрээһиҥҥэ. Этиллибитин курдук бу ахсынньы 15 күнүгэр Уһук Илин күннэрэ Москва куоракка буолан ааспыттара. Манна оттон биһиги республика киэҥ далааһыннаахтык кыттан ааста диэххэ наада. Манна бу биһиги Ил Дархаммыт түмүккэ эппитинэн бу күннэр буолуута сүрдээх үчүгэй учительская традиция буолла диэн манна биһиги көхтөөхтүк кыттабыт. Онно республикабыт кыттыыта культура да буоллун, выставка дьаарбаҥка өттүгэр үрдээ үчүгэй ааста. Манна Бунна бу Тверской болуоссакка өссө ханнык тэрилтэлэр кыттыыны ыллыларый? Бу Тверской болуоссакка буоларын курдук дьаарбаҥка буолбута. Манна 11 бу Уһук Илин регионнара бары кыттыбыттара. Ол курдук биһиги павильоммут эмиэ баара дьаарбаҥкаҕа. Бу манна биһиги продукциябыт киэҥ далааһыннаахтык турбута, ону таһынан араҥалар, ол курдук ас-үөл, рестораннай услугалар эмиэ көхтөөхтүк кыттыыны ылбыттара. Манна ону таһынан культурнай өттүгэр программаҕа биһиги эмиэ республикабыт үчүгэйдик кыттан кэллэ. То бэйэ оҥоруу таһаарытыгар ылан көрдөххө бу Москва олохтоохторо төһө сэҥээрдилэрий биһиги продукциябытын? Биһиги павильоммутун үрдэ үчүгэйдик сэҥээрдилэр. Биһиги дойдубутуттан 13 урбаанньыт кыттыбыта бэйэтин продукциятын көрдөрөн, ол курдук балык буоллун, ону сувенирный продукция, онуттан ювелирный продукциябыт сүрдээх үчүгэй интэриэс ылбыта. Оннуттан манна Москва олохтоохторо уонна ыалдьыттар сэҥээрэннэн үрдээх элбэх продукцияны биһиги урбаанньыттарбыт атыылаатылар. Ото бу Россия уонна тас дойду туристическай компанияларын кытта улахан проекттары оҥорон таһаарар туһунан бу урбаан, атыы уонна туризм министрин Ирина Высоких кытта сөбүлэҥ түһэрсибитэ дии. Бу Сахабыт сирин туристическай салаатын сайдыытыгар туох оруоллаах буолуой, тугу биэрэй? Бу күннэр чэчилдинэн ахсынньы 13 күнүгэр бу туристический потенциал новый вектор развития Республики Саха-Якутия диэн биһиги туристическай продукциябытын, ол аата турпродуктарбытын презентацията буолбута. Бу манна кыттыыны ылбыттара тас дойдуттан туристическай фирмалар, биирдиилээн да дьоннор кэлэ сылдьыбыттара. Уонна бу презентация чэрчитинэн биһиги министрбит үс сөбүлэҥ түһэрсэн турар. Курдук бастакы сөбүлэммит Колмар тур диэн эти улахан чох хостуур компания биһиги дойдубутугар үлэлиир, ону кинилэр эмиэ туризмы сайыннарыыга үрдээх улахан интэриэстээхтэр. Саха сирин көрдөрүүтүгэр аҥардас промышленнай тэрилтэ буолбакка, ону таһынан Кытай Мир без границ диэн бу кытайдары биһи Россияҕа киирэр некоммерческое партнерство баар, туроператордары сүүмэрдиир. Бу партнерствоны кытта Кытай туристарын хабаҕалаан көрүбүт кэлиитигэр ол сөбүлэҥ түһэрсии буолбута уонна европейскай компанияны кытта сөбүлэҥ түһэрсиитэ буолбута. Онно бу компания бэйэтин продукциятын эмиэ Россияттан Россияҕа кэлэр туристары аҕалар. Онно бу Саха сирин кытта чуолаан эмиэ хаҥа хайысханы аһыыга туристическай туристы кириилэри турпродуктарга үлэлэһии сөбүлэҥ эмиэ түһэрсиллибит. Максим Михайлович, оттон 2019 сылга кэлэр сылга үлэҕит соруктара туохха тыллары сүрүнэ сүрүн сылгыт соруккут? Биһи урбаан министерством быһыытынан сүрүннэн урбааҥҥа хаҥа хайысхалары үрдээх улахан хадааччылар тураллар. Ол курдук биһиэхэ биһиэннибытынан баар институттар, ол аата хайдыы институттарын поддержкаларыгар перезагрузка буолуохтаах, нууччалыы эттэххэ. Ол курдук Центр поддержки предпринимательства иһинэн Мой бизнес диэн биир түннүк быһыытынан урбаанньыттар кэлэн туох баар өҥөнү, туох баар көмөнү ылар кыахтаналлар. Ити МФЦ курдук дьоҥҥо, ону бу юридическай дьоннорго, предпринимателлэргэ буолуохтаах. Ону таһынан бизнес-школабыт, бизнес-школа буолбакка, Аны Институт развития предпринимательства диэн буолуохтаах, эмиэ хайдыы өттүгэр. Оттон бизнес-инкубатордарбыт уопсай 18 республика үрдүнэн бааллара эмиэ хаҥа таһымга тахсаннар хайдыахтаахтар. Ону таһынан быйыл аһыллыбыт региональная лизинговая компания диэн кини лизинг урбаанньыттарга хаҥа оборудование атыылаһалларыгар чэпчэтиилээх иэс биэрэр. Оннуттан бу хайысха эмиэ эһиилги сылга үрдээн хайдан биһиги урбаанньыттарбытыгар хаҥа көмөлөрү биэриэхтээх. Сэ Максим Максим кэлэн ыалдьытаабыккар эйиэхэ махтал буолуохтун. Кырдьык тааны инникитин биһиги Сахабыт сирин туризма, ити бэйэн оҥорор таһаарыы урбаан дьыалата барыта сайыннын. Оннуттан инникитин өссө үчүгэй сонуннардаах кэлэн ыалдьыттыыргар баҕарабыт. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт.